کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ زندگی تیری زلفوں کی نرم چھاؤں میں گزرنے پاتی تو شاداب ہو بھی سکتی تھی۔ یہ رنج و غم کی سیاہی جو دل پہ چھائی ہے، تیری نظر کی شعاؤں میں کھو بھی سکتی تھی، مگر یہ ہو نہ سکا، ہو نہ سکا، ہو نہ سکا۔ آج میرے پاس بلڈنگیں ہیں، پراپرٹی ہے، بینک بیلنس ہے، بنگلہ ہے، گاڑی ہے۔ کیا ہے تمہارے پاس؟ آواز نیچے، نیچے۔ E wi, nou dir bonzour zot tou di kote de Facebook. Mo espere ki koumadir zot korek. Nou fini koumanse, nou. Depi 9 er dimatin, me la nou vinn rezwenn Facebook, nou vinn met enn ti lanbians ansam. Ale, les nou fer enn koukou a zot tou seki lor Facebook. Donk, notaman Chantal Kelly, ki pozision, ki manier di kote de Curepipe, Priscilla ki dir. Julie Muriel ki dir ou fer enn bon figir. Francine Sanzieux, bonjour à toi. Marie Bluette, bonjour à toute l'équipe de la radio, bonjour à toi aussi. Et nous souhaite aussi un bon dimanche. Ti Fam Fatal, waw, mari non sa, sa non la, koumadir, terib, Ti Fam Fatal, an tou ka, nou dir a twa bonjour. Ganesh, coucou à toi aussi, de Strasbourg, bien sûr, hein. Nou fer twa enn gro big up, e sirtou, apresie dimans la bien kouma bizin. Ale, kouma nou dir, partaze, partaze. Sylviana Laurette, coucou à toi aussi, hein, nou pa'nn bliye twa. An tou ka, vwala, Paul Amandé, coucou du côté de United Kingdom. Alor, enn ti panse spesial pou mwa, mo perdi mo frer in the morning. Ay, ay, ay. Ena zour koumsa, ena zour koumsa, Paul, ki to pou fer, nou bizin manz ar li. An tou ka, vwala, nou prezant twa tou nou sinser kondoleans, kouraz. Manz ar li, mo kone sirtou kan to lwin koumsa, li tre, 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 tre konplike e li dir. E wi, gro big up à l'homme qu'on appelle Lion Nord. Alors attention, Ganesh, dir mwa, ena enn ti koukou à faire toute la famille de l'île Maurice. Bisous e zot tou du côté de l'île Maurice. E wi, letan ki koumadir zot partaze. Hein, nou atann zot. Atansion, nou fer enn gro big up osi a Marie-Roseline Combe ki dir nou bonzour, ki la misie ou pe vini pares depi 8 er mo lor larout, aster ou vini. E ou la? Depi 9 er mo la. Depi 9 er nou lor sit web, biensir, nou ena di kote sit web osi. www.radio230.com. Alala, ena pe dir ou Fred fini rant dan sa lanbians, dir ou mo pe danse. Eben, ekout, sam ki bizin poz devire, nou redevire. Ena pe dir ou, kouma dir, hein, ena enn bann palab lor katalog sa. Daniela Resitu ki dir nou sa. Les nou al ekout sa, hein, letan ki, kouma dir, nou partaz inpe partou, nou kapav vire, devire. Daniela Resitu pou zot lor Radio 230. Sofe ladan. To koz mo koze lor lari. A twa. To koz mo koze dan kasiet. Ah ben. E wi, enn bonzour osi a Karil Golamsing du kote de Paris. Pa dir mwa zordi travay la, hein? To ti koz mo koze dan Porlwi. E wi, gro koukou osi a Mariolette du kote de London. Pe al lames. Eben, ekout, se enn bon travay. Pa bliye priye pou nou, priye pou nou. Bouze ladan, mama, bouze. E wi, donk, enn koukou osi a Nadège, Marilyn ki dir nou bonzour e nou ekout zot. Bouze ladan. Ayo, ayo, ayo. Ey, sa se vre, bann seki, kouma dir, ekout radio inpe pli boner, hein, sur le site web. Se vre, nou koz enn ti kou, enn koze de Julie Muriel. Bouze ladan, mama, bouze. Ale, nou fer koukou a Yann, ki dir salut tout le monde, la grande famille Radio 230, émission Topo. Merci à toi aussi d'être présent. Yes. Ale, ale, dapre sondaz, nou pou al direksion Lil Moris. E sa, mo panse pou fer zot vreman, vreman, vreman plezir zordi. Sirène Darty, coucou à toi, du côté de l'Allemagne. Nou kapav dir plezir e vwayaz osi, donk, ouais. Donk, les mo fer enn ti rapel. Donk, lemision Pe Vini Pe Ale de 9h a midi avek momem Daoud e Kausad, ki anfas de mwa. Pa bliye, zot anvi gagn tou lien pou ekout laradio atraver tou nou bann platform partner e osi lor tou bann rezo sosio. Zot pou trouve enn QR code ki afise anba agos de lekran. Zot kapav klik lor la. Zot kapav scann li avek zot telefonn oubien mo kapav met li pou zot pli fasil ankor. Koumsa zot scann li direk e zot kapav gagn tou bann lien ki bizin pou laradio, pa bizin al lwin, nek klik lor la, la tou bann lien la pou nek paret. Nou fer enn gro big up a tou seki fek rezwenn nou, donk Love SBNH du kote de l'Irlande, e osi, nou ena osi Cathy Guerquin, coucou à toi. Rihanna, Rihanna, coucou à toi aussi. Hermie Caillou, coucou à toi aussi. E wi, zot, si tout pas bien, si tout pas bien, nou pou al fer enn letour du kote de lil Moris. Nou pou al zwenn enn man ki mo panse, hein, swa li pou donn nou inpe souvenir, ou sinon, li pou fer nou dekouver bann lezot ti zistwar. Donk, bien sir, lor Kaya, nou pe regle tou sa, e dan pa lontan, kikfwa, nou pou al fer enn letour du kote de lil Moris, si bien sir, tou zafer deroul bien. Louis Gérard, coucou à toi aussi, bonjour tout le monde, bonjour à toi, nou dir twa bon kouraz. Alors bien sûr, coucou du côté de La Réunion, La Réunion, comment il est La Réunion ? Eh ben écoute, mi fer zot enn gro, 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 gro big up. Mimoz Noël, coucou à toi. Dans le 78, bien sûr, à l'écoute, ça fait vraiment plaisir. Good morning, Radio 230, good morning à toi aussi, à Marie-Michel. E ou al re, ou va dir sa, Sabrina la, yer. Allez, gros big up à l'homme du côté de Mou, bien sûr, Riyad de Soubani, parski li dir mwa, aster la kan li dan Lafrans, pa kriy li Soubani, apel li Monsieur de Soubani. Deryer, nou fer enn gro big up osi a tou lafami Soubani du kote de Curepipe. E enn gro big up osi a Jennifer. Eh ben, écoute, GDS, ma esey rod le morso. Mi kone pa si mo ena, me an tou ka, ma rod le morso. E gro koukou osi a Sharon. E wi, sa, kouma dir, sa bann rezion Curepipe. E wi, donk, nou pou esey al lor Moris enn ti kou, ki to panse, twa? Eh ben, écoute, seki to dir, sa mem, si kouma dir, ouais, kouma dir, nou donn go la inpe pli boner. Donk, nou pare. Ale, les nou esey enn kou, nou gete si pa nou gagn Charles avek nou. Rasti Charles ki depi Eski son la korek net la? To pe tann nou? Wi, mo pe tann zot, tann mwa la. Super. Alo, super net, tann twa. 5 lor 5, nou tann twa tre bien. Ale, mo bes enn tipe tou bann lamizik la. Sinon, bonzour a zot tout, e kontan trouv zot. Respe, nou osi, nou osi. Trankil. La, be, enn de kou mo vwar zot, be, respe seki zot pe fer. Lil Moris pas zot enn bonzour. Eh ben, écoute, nou osi, hein, nou pas enn gro big up. Alor, Ena dimoun kouma nou, nou konn twa bien. Donk, ena inpe, kouma dir, pe trouv twa, pe dir, bon, kisannla sa mann la, la, nou trouv li, kouma dir, pe organiz enn ti lagitar. Les nou, kouma dir, nou les twa prezant twa inpe, wi, bien sir. Wi. Sinon, mo apel Charles Quirin, kom tou dimoun konn mwa, le nom zartis. Rasti Charles Quirin, enn de ex-mizisien Kaya e Rasinn Tatann depi bann fondasion. E ziska ler ke Kaya, li nepli avek nou kote fizik, li la mem selman. Be, kot Kaya, avan li mor, li dir mwa, ti pe bizin kontign lamizik sege, bizin kontigne. Alor, mo'nn kontigne. Seki lasans ki mo ena, ki mo ena so garson ki zwe avek mwa, e mo ena tou bann bon mizisien, bann zenn. Vwala enn tipe la, e Kaya telman ena soz a rakonte, e se enn boug ki nou zame pou bliye par rapor so bann mesaz ki li'nn avoye. Se pou sa mwa, mo fer enn gro zefor pou mo kapav tini so lamizik sege, sant so lamizik, sant so bann tex avek so garson, avek le mizisien, avek tou le piblik, pou nou kapav, mo dir, gard touzour Kaya vivan so lamizik. Ala enn tipe, e kontign fer li viv. Wi, bizin, bizin. Wi, sege, se enn lamizik soufrans, parski pou Kaya inn resi amenn tousala, se li'nn pas dan boukou soufrans. Sete boukou katastrof, pou avan, linstriman, lamizik, transpor, tousa. Me Kaya inn konbat. Se pou sa, zordi, nou ankor pe ekout so lamizik. Mo tann bann zenn fer lamizik sege, mo bien kontan. Me touzour to pe bizin respekte sa lalinn sege la, kouma Kaya inn dir. Bizin respekte sa. Parski sege, se enn lamizik, pou nou fer enn melanz reggae avek sega. Me reggae, kouma zot kone, se enn lamizik lepep mem. Me sege isi, se parey. Toutafe. E sege, savedir nou pe bizin ekout li vremem avek nou leker, mem nou dans li, mem nou sant li, parski tou parol Kaya, seki li'nn dir, nanye ne fo. Tout est vrai. Petit à petit, nou pe trouve seki li'nn dir. Mem mwa, mo rapor mo ti avek Kaya, petet mo pa'nn tro konprann bann zafer, be kan li'nn kit nou, li'nn ale, la ki nou al konpran ki ti pe rod dir, ki ti pe rod fer. Me la ki dimoun koumans pran konsians, parski si to mazinn enn morso ki apel Diarive la, Diarive la, mo sante, Diarive la, aster la, sete Armagedon. Alor, seki li pe vinn dir, e devan laport tou dimoun, be, seki inn deroule, se COVID-19, kot tou dimoun vremem inn ramas sa problem la. Get konbien tan Kaya inn dir sa. Apre, get konbien tan inn arive, seki inn pe deroule dan lemond antie. Kaya, li pa enn Bondie, li pa enn profet, be, li enn menn kouma noumem, be, se Die inn swazir li pou li pas nou mesaz, dir nou seki bizin dir, fer seki bon, pa fer seki pa bon. Sa se Kaya. Kaya, bann ki pa'nn resi rankont li, ki pa konn Kaya. Kaya se, mo kapav dir tou dimoun, Kaya se enn dimoun vreman sinp. E zame mo'nn tann li dir enn gro mo. Zame mo'nn trouv li ankoler, boukou lane nou'nn ansam. Kaya, seki ou dir li, li pou dir ou wi. Li pou sant pou ou, li pou zwe pou ou, ou donn li kas, ou pa donn li larzan, korek mem pou Kaya. Kaya, se le problem, se le mesaz. Se sa ki enn tipe Kaya la, e se pou sa ke mo swiv sa, Rasti Charles Quirin, be, li la, toulezour mo sant so sante, mo sant seki pou mwa, mo sant seki pou lot, be, Kaya touzour a respekte. Pou mwa, se enn plezir pas lor radio avek zot. La, kom konfinnman inn anleve, be, toultan nou ti anvi avek Kaya, fer enn letour lor Lafrans, mem Lostrali, partou. Me domaz, nou pa'nn resi, be, mo ankor, wi, mo ankor pe fer zefor la, avek ti lekip ki nou ena la, enn lekip ase soude, ke nou resi zwe saki fo, nou bien pase. E la, mo pe atann, mo osi avan mo kas enn poz, parski mo osi mo ena 62 an. Pa pou dir. Kaya isi pou gagn 62 an la. Pa pou dir, pa pou dir. E franseman, respe. Si to pa ti dir, mo pa ti pou met sa sif la. Wi, me personn pa krwar. Me bizin dir li, pa ena kwa mo koz manti, non. Parski mwa, Kan Kayann vinn vezetarien, depi an 85, mo'nn vinn vezetarien. Alor, ziska azordi, mo'nn res vezetarien, zame mo'nn alkol, zame, zame, zame. E mo'nn gard sa lalinn rasta la, toultan Kayann dir. De tout fason, mo ena kanmem enn ti kestion, parski bon, malerezman, hein, mwa, personelman, mo pa'nn reisi zwenn sa gran om ki apel Kaya la. Mo ena kanmem enn ti kestion pou twa. E twa ki to'nn dir mwa to la depi le debi de, nou kapav dir, de sa lavantir la. E kouma tou sa inn koumanse? Kouma Kaya inn dir, bon, get sa, zot kone ki arive, mo pou al met mo bann panse pozitif, mo pou al met, kouma dir, tou sa bann vibrasion mo ena la dan lamizik, aster, nou al delavan. Kouma tou sa inn koumanse vreman? Tu sais, Kaya, Kaya, se enn mizisien avan. Kaya, anfin, mwa, mo'nn konn Kaya depi apartir, mo'nn trouv li depi apartir bien lontan, so premie konser ki li ti zwe a Moris, Koupex devan Kazern Santral. Nou'nn trouv li. Apre lasans ki mo'nn gagne an 82, nou'nn res 2 mwa ansam, nou'nn al fer lamizik lor Lil Rodrig avek Menwar. Kot Kaya ti fer solo, mo fer akonpagnman, nou'nn fer 2 mwa dan Rodrig. Apre, apartir Rodrig, kan Kaya inn retourn Moris, Kaya inn dir mwa li pe al fer so group. Apre nou zwenn. La nou separe, Kaya inn fer so group an 85. Se les Racines Tatanes. Li pa ti pe zwe sege, li ti pe zwe rege kreol. Ek bann ansien mizisien, kot petet bann dimoun pa kone, ti ena José Kelly, bater Windblows. Se bann premie bater sege, bater Windblows, José Kelly, li abit Langleter mintnan. Nou gagn basis Jean-Claude Nasta, nou gagn Rico Talat, ritmik, e ti ena enn de ankor, zot inn zwe sa rege kreol la. Epi mwa, lasans ki mo'nn gagne, mo ti kamarad ek Kaya. Kan Kaya ti vinn regard mwa, li dir mwa, li konpoz enn nouvo lamizik. Li travay enn nouvo lamizik ki apel Sege. Li pe bizin dimoun ki zwe klavie. Alor, kom mwa, nou kamarad, be selman mo pa konn zwe klavie. Alor, frer Kaya inn fer mwa aste enn klavie, 500 roupi, enn Casio, bien lontan, an 85, nou pe koze la, hein. Me li montre mwa enn sel zour. An 85, li montre mwa enn sel zour, se kwa le not diez, se kwa do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Enn sel zour li montre mwa, depi mo'nn rant dan repetision, mo'nn zwe so lamizik ziska zordi, san ki mo ti konn okenn lakor. Se le feeling, tu comprends? Apre, Kaya toultan dir mwa, wi, se le feeling. Kaya dir mwa, al lekol, al enn kou lekol. Mo'nn ekout li, mo'nn al fer enn bann ane dan lekol. La, kan mo'nn sort lekol, aster la, lamizik. Mo konn tou seki ena lamizik. Partision, tou bann gam, tou bann zafer, kapav manie enn lagitar, kapav manie enn klavie, kapav manie enn mikro, be, dan lekol, mo kapav pas enn mesaz, vreman, nou kapav konn zwe lagitar dan kwin sime. Me selman pas dan lekol, sa, se enn lot zafer. Li enn lot, se enn lot zafer. Wi, la ou konn boukou, boukou, boukou zafer la. Wi. La ou konn boukou, boukou zafer. La mo trouv twa, kouma dir, ena to lagitar dan to lame, ou va dir, to'nn koumans rant dan pozision, ki to kapav avoye pou nou la? Pou twa mo ti zil, ki mo pe sante, ek tou sa dimoun ki mo pe adrese. Sa mo konsider kouler so lapo, napa mem osi so kalite relizion. Kan nou get isi kouma dimoun panse, napa mem enn sel ki ena panse linite. Kan mwa mo fier, mo sant seki mo tande, pou mo ti zil. Ouh. Vwala, mo ti zil. Eben, ekout. Vwala enn ti bout mo ti zil, nou bizin sant mo ti zil parski aktielman ti zil pe plore. Me pa pe kapav solision, personn pe trouv solision. Mo espere ke, kouma dir, wi, mo espere ke, kouma dir, vremem, kouma to pe dir, ti zil la pe plore, mo espere, kouma dir, sa solision la vini tre, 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 tre rapidman, parski zafer la so. Zafer la pa pou bon sinon. E dir mwa enn zafer, parski bon, nou kone, hein, nou kone Rasinn Tatann, tousa, me zordi, group la, bon, ki'nn arive? Seki nou kapav poz kestion la inpe pli kri. Ki'nn arive? Eski group la, li touzour la? Li touzour, kouma dir, pe konbat? Li touzour pe fer bann show? Li touzour, kouma dir, prezan dan bann program? E Rasinn Tatann, zordi, ki pozision li'nn arive? Bon. Rasinn Tatann, aktielman, li aktif. Nou pe zwe dan bann konser. Li si ale la. Nou pe zwe dan bann konser, dan bann bwat. E la, mintnan, la, kom inn anlev bann zafer la, nou pe prepar son aniverser pou an out, le 10 out, Kaya pou gagn 62 an. Ala, mo pe travay lor son aniverser. Rasinn Tatann touzour prezan, kom Bertie, le perkisionis, abit touzour La Réunion. Dan bann gran konser, li vinn Moris, nou al La Réunion, li zwenn avek nou. Isi, kom ansien, mo ena momem, ena so garson ki fer ritmik. Epi nou ena enn meyer bater, li apel Jamek, garson Pele. Pele, perkisionis Nati Rebel, mintnan li se avek Kasiya. Se so garson ki enn gran bater. Nou ena Maxime Rosalba, enn ansien basis Rasinn Tatann, ki touzour la. La, aktielman, pa tro bien, nou ranplas li par Mathieu Sournois. Epi sa, nou ena Michael ki touzour avek nou, solis. Bann nouvo ki'nn vini, nou ena La Nikita, ki sant avek nou, e animatris, e enn bon santez. La Nikita, wi. E mo sante, wi, La Nikita, e respe La Nikita, e Mathieu Sournois, se so misie ki bas avek nou. E nou ena Jocelyn Claude, se li laranzer mizikal, se enn zanfan Rasinn Tatann, depi lekol, li'nn get Rasinn Tatann, li'nn grandi, li'nn vinn enn klaviemann, koumsi li'nn ranplas mwa. Me li enn aranzer mizikal. Mo kapav dir zot la, an direk la, Rasinn Tatann, li for, vreman bien kale, e pre a tou. Avek bann mizisien, san okenn problem. E seki mo kapav dir zot, tou gran konser ki nou pe zwe, Kaya avek nou. Se sa ki nou kontan. Kaya donn mwa sa lafors la, donn nou sa lafors la. E wi, se sa, bann zafer mistik, kouma nou zwe sa ki fo. Mo ti anroe sa zour la, pa ti ena lavwa, be Kaya inn ed mwa. Li fer mwa donn sa konser la. Dir seki ena pou dir. Sa mo dir mwa toultan. Wi, La Réunion, nou ti zwe La Réunion, wi, tou tap lor YouTube, tu vas voir, sa ki fo, Rasinn Tatann, sa ki fo. Ena enn kat morso, sink morso la dsi, tu vas voir, hein, sur YouTube. Epi nou isi, mo'nn fer le group Rasinn Tatann, nou'nn fer enn single ki apel Sege Danzil. Se vreman roots. Wi. Tou dimoun kontan. Se vreman kan ou ekoute, se ou tann Rasinn Tatann. Se enn lamizik Rasinn Tatann. E sur YouTube osi, la, se Sege Danzil Rasinn Tatann. E nou ena bann konpozision, be selman, kom isi, le problem, ena boukou group ki zwe, me pa tou ki pe sant Kaya. Mwa, seki mo problem, mo ti pou kontan, sak group ki li mont lor lasenn, touzour pas enn ti morso Kaya. Konpran sa mo demann zot. Zot sant marle, wi, me touzour pas enn ti morso Kaya. Parski Kaya, enn marle mem isi. Sa nou marle. Sa nou marle, ah wi, nou marle morisien sa. Nou fek gagn mesaz. Wi, parski La Réunion, kan nou lor La Réunion, wi, kan nou lor La Réunion, dimoun koz li marle mem. Nou, kan nou La Réunion, se nou ena bann vedet lor La Réunion, bann la vinn sers nou, akeyir nou, defile toultan. E Kaya enn vedet. Se pou sa, par rapor Kaya, mintnan, Rasinn Tatann lor La Réunion, nou akeyir, bann la akeyir nou parey kouma sa fer Kaya. Donn nou, parski, kler, bann tes Kaya, tek Kaya, e tou dimoun inn ekoute. Ena ki konn li par ker, ena ki konn enn bout. Me mwa, mo pe bizin fer bann zenn ekout sa lamizik Kaya la, bien. Kontign fer mesaz la pase. Ekout tou, mem Sant Lamour, Sime Lalimier, kontigne parski se enn zafer imortel, sa seki nou dir la. Parski si nou pran Ras Kouyon, Inbesil, avan ti apel Inbesil, si nou ekout Inbesil, se Kaya pe dir, mo dir, momem mo dir respe Kaya. Tou sa letan la, mo dir sa. Get ki pe deroule, ki pe deroule mem. Parski li koz simik, li koz tousala, li. Bien avan. Voilà. E pou sa, Kaya, bann ki pa konn Kaya, mo kapav dir zot Kaya, Kaya se Kaya. Konpran ki mo dir zot. Kaya se Kaya. Kaya, li trap enn lagitar, ninport kot ou ete, dan sime, lakrwaze, li fer ou gagn vibe. Alor, li partaz sa avek mwa. Mwa osi, mo parey kouma li, mo lagitar toultan dan mo loto. Mo zwe enn tipe lotel. Sak fwa dimoun, kan dimoun anvi sant enn sante Kaya, mo akonpagn li, mo fer li sante. Ou konpran la? Me mwa, mo bi se, pe bizin enn ti tourne lor, andeor. Lor Lerop. Alor, wi, wi, zisteman, wi. Mesaz la, bien, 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 bien bizin rann enn mesaz, rann enn omaz, wi. Enn omaz. An tou ka, vwala, mesaz la inn pase. Si ena bann organizater ki pe ekout nou, nou kone ena bann organizater souvan di kote de la Belgique, di kote de la France, e mem lor Langleter, nou pas le mesaz, Rasinn Tatann touzour lamem, Rasinn Tatann touzour vivan, group vivan e for. Savedir nou pe gard sa laflam la, nou pe fer sa mesaz de Kaya la kontigne traverse atraver tou bann lespri, tou bann leker, tou bann lekor bann dimoun. An tou ka, vwala, le mesaz est passé. Si zame zot bizin fer Rasinn Tatann vini, zot net ena pou kontakte Ti Charles. Mo'nn dir tou, mo pa'nn dir tou. Respect. One love. God bless. An tou ka, e, to kone seki to pe dir la vremem, parski ena lontan, ena lontan nou pankor, kouma dir, viv enn bon sege dan Lerop, hein. Enn sege, sege rouz, sege, sege, enn sege rouz, dan, wi. Sege, sege. Nou pankor viv rouz, li, non, non. Enn sege rouz dan la nouvel zenerasion la, nouvel teknolozi la, nouvel laparey, tou zafer, ek enn sege ladan, se mons. Wi. Parski le mesaz ki mo kapav pase, sege li bien la. Demin, tou Ras Tatann lor Lerop, panse ki mo'nn dir zot. Kan pou sant sege lor lasenn, se enn zafer vivan, ou santi li la, ou gard li, li res dan ou ziska ou mor. Toutafe. La, si an ka nou resi gagn lor Lerop, nou pou ena kom santez, nou pou ena la Nikita, nou pou ena so garson Azaria, nou pou ena momem, ki nou pou kapav donn enn gran konser, mem li 1 er tan edmi, mem li 2 er tan, se, a nou pre pou sa. Nou pe atann sa depi bien lontan. Ester, le mesaz est passé, to'nn pas mesaz, mari siper. Wi. Problem de son, dire, non? Enn ti problem de son, nespa, lor nou kote, lor zot kote sa. Ah, petet, la, li la. Sante pa kas latet ar tou ti zafer. Tou ti zafer pou bizin korek. Sante pa kas latet ar tou ti zafer, my friend. Tou ti zafer pou bizin korek. Pou leve gramatin, soley pa ti ankor leve. Trwa ti zwazo ti divan mo laport, zot ti pe sante enn zoli ti melodi. Sa ti mesaz la pou zot, oh, oh. Respect. Yes, I. Yes, I. Kouma nou dir, bless. E to la, me selman, to pe gagn enn ti demann selman la. Ena plizier dimoun pe dir mwa, ey, dir Ti Charles si li kapav zis, kouma dir, sant enn ti bout, me enn ti bout Sime Lalimier pou nou. Fer zot plezir. Fer enn ti medley pou zot. Ah, bout, bout. Top. Ale. Ah, super. Aster la, mo finn deside pou nou sers enn sekirite. Nou le viv dan trankilite, antoure ansam avek mo bann frer. Kontan twa, Sa li dan noumem. Parski later nou finn vinn pou kontan. Kot ena lamour, zame pou ena lager. Kot ena lager, me nou, me nou pou trouve. Dan lavi, ena enn sel Bondie. Lor later, ena sakenn so profet. Finn fini la mo pe dir, sa pou Bondie. Finn fini la mo pe dir, sa pou lanatir. Finn fini la mo pe dir, sa pou Bondie. Finn fini la mo pe dir, sa pou lanatir. Bon konsey, li vinn dan lalimier. Li kouma soley ki pe leve gramatin. Li donn saler depi boukou bann ane. So sazes ki nou tou bizin pe swiv. Hey! Bizin pran larises. Deor pou bizin ena lonete. Deor bizin pran larises. Deor pou bizin ena lonete. Samem sime to montre mwa, samem sime ki pou pase. Sa sime la, ya laba mem, samem sime ki pou pase. Samem sime to montre mwa, samem sime ki pou pase. Sa Personn ankor reste defann. Lor lamer laba osi met lalwa. Kan to pou travay, to bizin proteksion. Anplis kamion, to bizin bien solid. Done mwa ni sa plezir pou pas tou letan. Sekirite to lavi, zame to pa pe pran. To mantalite res touzour kaptivite. Si touzour to kontigne pran to lesklavaz. Sa mo rasinn, mo sante, mo kiltir, mo rode, pou mo pa bliye momem isi. Kan rasinn pe brile, deor te pou tonbe. Nou sa to bizin pran lezer, to sante. My people, your world is burning. My people, your world is burning. Wow! Wey! Respe. Respe. Kouma nou dir, respe, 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 respe. Nou pe, wey, lamizik vinn dan leker. Samem, nou trouve, kouma dir, nou trouve sa sorti direk, direk, direk dan leker. Antouka, wey, wey, ki to kapav, oblize la, wey. Oblize. Ki mesaz, kouma dir, to kapav razoute, ben, ke se swa Kaya la, ke se swa Kaya pa la, me an zeneral, dan ninport kwa, ki mesaz ki, kouma dir, toultan dan to latet, to anvi fer pase, to dir, bon, enn zour, mo bizin dir sa? Wi. Mo mesaz ki toultan, ki mo anvi fer pase, ki mo pe pase, ki mo pe pase, e, atann. Pa de problem sa, vibrasion la sa. Mo mesaz ki mo anvi dir, ki mo pe dir toultan, bann ser, bann frer, bann zenn, mem bann gran, bann tipti, ekout Kaya. Ekout Kaya o profon mem zot leker, parski nou dan enn tipti zil Moris isi nou. Ena kot ena boukou problem, sa si nou pase. Abe, seki mo anvi dir bann zenn mwa, zwe sege, wi. Me selman, gard sa lalinn sege kouma Kaya inn dir toultan. Respekte sa lalinn sege. Tu vois, il faut respekte lalinn sege. Ou fer le sege kouma ou anvi. Jazz, rock, tou seki ou ve, ou pe fer le sege. Me selman respekte lalinn sege. Sege respekte. Respekte the rules. E enn zafer ki mo ti anvi dir, toultan mo ti anvi dir, ki Kaya pa'nn resi dir. Linn dir avek mwa. Petet se lokazion pou mo dir. Parski enn fwa, Kaya inn dir mwa, nou pe zwe sege, lamizik la apel Sege, inn gagn non. Kan ti lor La Réunion, nou tann dir maloya, nou tann dir moutcha, nou tann dir, ena plizier zafer. Kaya inn dir mwa, be kifer zot pa apel li sege? Kifer nou bizin apel li maloge? Konpran la? Dir mwa, sa inn poz mwa enn kestion, kifer pa apel li sege? Seselwa, kifer zot pa dir li sege? Olie dir li mouge. Me sa, mo krwar ti fer Kaya plezir depi avan, domaz li pa la. Ki ti tann dimoun partou koz sege, parski zot pe zwe sege. Reyone pe zwe sege. Zot zwe sege bien tou. Me sa se Kaya ki ti dir mwa, pa mwa, hein. E li dir mwa, be, ena enn group maloya la, ena enn group sege ki pou vinn zwe, me selman zot vinn zwe maloge. Be, se sege mem ki zot pe zwe. Sa, zame mo'nn dir personn, zame Kaya inn dir personn, Kaya inn dir mwa, be, pou li ti pou kontan, tou dimoun apel zot lamizik sege, partou kot zot ete, zot servi lemo sege, kouma nou servi lemo reggae, lemo sega. Konpran? Parski maloya, se maloya, isi se sega, Sesel se moufia. Konpran la? Partou ena zot zafer sega, be sege, pa kone si pa linn bizin apel moutcha, mouge, ou sa apel maloge. Maloge. Be sa se Kaya inn dir mwa. Mwa, mo ti pou kontan, mwa osi. Mwa, enn group sege pe zwe La Réunion. E maloge. Me selman, zot apel sa sege. Ti konpran, enn mesaz koumsa ki Kaya inn dir mwa. Mo konpran, mo konpran, mo konpran. Mo pa kone dan ki kontex exakteman, me selman linn dir mwa li. Parski sege se dan lamizik. Tou dimoun pe zwe, tou bann zil. Me selman zot pa servi sa mo sege la net. Servi mouge. Savedir, bann pran bout kot zot. Li met ladan, La Réunion. Be nou, nou pa pran bout kot nou. Nou zis melanz sega la avek reggae la, li donn enn lot son. Li vinn sege. Savedir li donn son sege. Parski dan sege la, kouma Kaya dir, dan sege la, ena sega tou. Dan sege la, ou tann, get mo zwe enn sege, to pou tann tou. Si mwa mem to ti kone ki kote ki to ti sorti, zame to pa ti pou fer prostitision to lekor, me dan lansegn mo finn dir, twa ki pe rod lavi, finn prefer dominn twa, kan to pa konn verite. Tu vois? Ou tann li, ou tann le sega, ou tann le reggae, ou tann le sege, be ena tou dan sege, ena tou. Enn tipe koumsa. Mwa, mo dir bann zenn, Non, non. Wi. Swiv mwa lor mo bann paz. Lor YouTube, ena boukou zafer, Rasinn Tatann, Saki For, Rasinn Tatann, Ras Tisol, Azaria, La Nikita, ena boukou. E swiv, parski mo kone boukou Moris pe atann Rasinn Tatann donn enn gran konser kouma nou done a La Réunion, Saki For. Me domaz, konfinnman. Epi, kote kot twa laba Lerop. Pe bizin vinn Lerop la, bann frer, tou ki pe ekoute la. Rasinn Tatann pe bizin vini. Nou pas mesaz la. Nou pou kontign pas mesaz la, pa per twa. Nou pou fer, on va dir, parol la marse, nou bizin, parski vremem, sa enn zafer ki nou bizin, e la, mo rezwenn twa. Mo rezwenn twa, antouka, mwa, enn bon lepok, mo kapav dir twa enn bon 15 an omwin, nou pa ankor viv enn vre sege dan Lerop. Me cool. Si pa plis mem. Si pa plis mem. Petet enn prosenn fwa nou kominike, mo fer Azaria avek mwa la, nou kapav koz enn tigit avek so garson isi. Eben, pa de problem. Eben, sinon nou aranz sa le zour, kot ti dir, le 10 out, mo krwar? Le 10 out, so laniverser, wi. So laniverser, nou aranz sa zour so laniverser, ou kelke zour avan, ou kelke zour apre, parski kapav le 10 la, zot pou bloke. E le 10 la, non, le 10 la, li pou lib, parski le 10 se merkredi. Se merkredi. Ale, nou kominike. Konser se samdi. Se le zour laniverser la, nou pe bizin gagn enn interview. Ale, korek, nou aranz sa pou le 10, pa de problem. Avek enn de mizisien la, kapav fer enn ti bef. Pa de problem. Ben, sinon, super. Ok, twa, enn dernie ti mesaz, enn dernie ti mesaz avan, koumadir, nou kit twa. Mwa, an premie, mo kontan mo'nn avek twa. An premie plezir, mo'nn avek twa an direk. Nou pe pas enn bann mesaz, nou pe defoul nou, nou pe koze. To kone, zordi, wi. Zordi, mo pou pas enn mesaz kanmem. Get sa, mo ti pe check to profil, nou bizin dir li kanmem, hein. Mo ti pe check to profil, sa fer plis ki 4 an ou 5 an nou kamwad lor Facebook. Ah wi. Wi, ah wi. E zame, e sa, to trouve sa, nou bizin pran konsians parfwa sa, hein. Get sa, get sa, nou bizin pran konsians parfwa, get konbien fwa nou koz lor Kaya, get konbien fwa nou met li an, anfin, nou koz sur le sujet, me zame, koumadir, nou gagn lide pou kominike, e zame, koumadir, nou fer le pa. Samem dir ou parfwa, hein, kiksoz la devan ou, me ou pa kone. Si. Abe, siper sa, nou kamarad, savedir, inn ariv so moman, enn telefonn pa aret dan to telefonn. Inn ariv so moman. Inn ariv so moman. Wi. Inn ariv so ler, tou kisannla so moman, so ler. E nou pe bizin kominike mintnan, mo dir, Kayann dir ou pe bizin kominike avek mwa, parski Kayann koz avek ou, bizin kominike. Inn ariv so moman la. Ou konpran la, savedir, bizin, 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 pa kav res an plas la. Wi. Ekout, bless mo frer, nou zwenn tre biento. Ki'nn kwi zordi la? E la, enn bouyon pwason, fek al aste pwason la, lamer la. Ay, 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 ay. Enn bon bouyon pwason. Rasta bor lamer, rasta, ekout, rasta bor lamer. Ki bon pwason, rasta ki pwason? Legrand Baie bor lamer, pie dan lo. Rasta, dir mwa, dir mwa ki landrwa to ete, twa? Kapitenn, mo lor Grand Baie. To lor Grand Baie, be pwason la, dan kwin la, dan kwin lafnet la mem la. Pwason la dan kwin mo lipie. Sa serie, sa serie. Ou nek tape li dan karay, Rasta. Eh, me seki mo anvi dir zot, kapitenn, non? Eh, zot bien sinpa. Zot bien sinpa. Kapitenn, kapitenn. Kapitenn, kapitenn. Sinon, zot bien sinpa e ena enn feeling pou kominik avek zot. Nou osi. Me plezir. Sa ki kont. Plezir partaze. Me ena lot lavwa kote la. Plezir partaze. Ou pe trouv lot lavwa la. Wi, wi, pa trouv li, li pe, wi, li pe kase. Lot lavwa la, kote. Kamera lor li la. Atann, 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 mo vini, atann, atann, li fer letour la, li fer letour, li fer letour. Dir li respe. Deziem lavwa la, la mem la. Wi. Kontinye isi. Ay la. La mem la. Bien, man. Respe. An plas. Kaya avek twa. 100%. Kouma nou, 100% bless, kouma nou dir. Touzour nou gard enn bon feeling, nou gard enn bon relasion atraver rezo sosio. Tout à fait. E nou atann laniverser Kaya. E an mem tan, so merkredi la, nou pou prepar nou enn gato, tousala. Nou fer enn ti laniverser an mem tan, direk avek zot. Enn ti lamizik live. Ale, nou viv sa ansam. Se merkredi le 10 out. Merkredi le 10 out. Ok. Respe a zot. Ale, respe twa osi, nou zwenn tre biento. Nou gard kontak. Respe. Wi. Ale, respe. Bless, ay. In the box. Bless. An tou ka, vwala, kouma nou dir, se lom. Kontan, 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 nou osi. Kontan. Kontan. Kaya kontan, nou kontan, tou dimoun kontan. Be la, nou ki kontan. One love. Nou ki kontan la. Ale, ale. Nou kit twa lor sa lamizik la, nek tann enn ti bout twa. Ok. Bless, man. Bless, man, nou zwenn tre biento. Ok, man. Samem sime to'nn montre mwa, samem sime ki mo pou pase. Sa sime la, ya laba mem, samem sime ki mo pou pase. Ay la, nou gagn sa poster la an direk. Sa sime la, sime lalimier, samem sime ki mo pou pase. Bon konsey ki vinn dan lalimier. Ki vinn dan lalimier. Kouma soley ki pe leve gramatin, ki donn saler depi boukou bann ane. So sazes ki nou tou bizin pe swiv. Favoriz mizer bann larize. man. Samem sime ki mo pou pase. Sa sime la, ya laba mem. Samem sime ki mo pou pase. Samem sime to finn get mwa. Samem sime dir pou pase. Sa sime la, sime lalimier. Samem sime ki bizin pase. Samem sime ki bizin pase. Respect à tous, Kayaman touzour vivan. Diablesse, biento lor Rasta Tan lor Lerop. Se a zot, fer zot bek, fer zot move. Rasta Tan prezan, kapav chek enn de zafer lor YouTube, lor mo paz Facebook. Amenn Rasta Tan lor La Réunion, Kaya pou dan avek nou ansam, li pou lor lasenn avek nou ansam, pou donn nou koudme, pas nou mesaz. One love, bless. Bless, mon frère. One love. Sime lalimier, sa li pou leternite. Samem sime tann mo vremem, samem sime ki mo pou pase. Sa sime la, ya laba mem, samem sime ki bizin pase. Samem sime to finn get mwa, samem sime dir pou pase. Sime la, sime lalimier. Et oui, l'homme qu'on appelle Kaya avec Sime Lalimier. En tout cas, nou fer enn gro big up a sa lot solda la, hein, bien sûr, nou dir Ras Ti Charles. Et oui, kouma nou dir one love, nou espere ki nou zwenn zot très, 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 très prochainement du côté de l'Europe. Voilà, le message est passé. Tou bann organisater ki pe ekout nou, nou ena Ras Ti Charles ki la mem, ki prezan, ki pe atann zot lapel. To santi sa vreman, sa lanvi, kouma dir, pou vinn partaz sa lor Lerop la. Wi. E li la mem, e li ankor avek nou, hein, li pa pe le kit nou. Donk, li an plas net, nou osi nou an plas net in the box. En tout cas, voilà. Nou al li koumsa mem, lor Radio 230. Bonne écoute zot tou. Morisien, to rasinn pe brile. To mizer aster, taler to pou soufer. To mantalite pankor sanz to manier. Fer sa bon forestie defann. Lor lamer laba osi met lalwa. Kan to pou travay, to bizin proteksion. Ranpli kamion, to bizin bien solid. To nek pran ni sa plezir pou pas to letan. Sekirite to lavi, zame to pa pe pran kont. To mantalite res touzour kaptivite. Si touzour to kontigne. E wi, nou kontigne avek enn deziem, enn double de Kaya ki pe dir ou to rasinn pe brile. Mo kiltir, mo bote. Ah, e la, le randevou finn pran pou le 10 out, merkredi, nou pou esey organiz sa, nou viv sa an live and direct lor Radio 230. E li pou dan lemision Moris Kot Twa, nou sey gete si nou kapav aranz nou avek Jean-Yves Xavier, nou fer li vinn dan studio nimero 1. Le mercredi 10 août. Zanfan so gid nepli tou kler. Zanfan pa kone ki pou swiv. Kan mizer aster, to zanfan ki pou soufer. To mantalite pankor sanz. E wi, nou fer enn gro big up a tou seki finn rezwenn nou sur la page Facebook. Sirène Darty la mem, Julie Muriel touzour la mem, Marie-Rose Lincombe, li dir ou li lor larout, bonne route à toi. E wi, Love SBNH ki pe dir ou, ala mesaz la long. E ou konn sa bann preferans la, va dir ou. Fer sa bon forestie defann. Lor lamer laba osi met lalwa. Kan pou fer ninport ki bizin lamone. Be kan pa travay, pa kone ki pou fer. Ale lor sime toulezour fer mem kouyonad. Sekirite to lavi, zame to pa pe pran kont. To mantalite res touzour kaptivite. Si touzour to kontigne krwar ki to lesklavaz. Ni taler pou gete, ler la mem pou tro tar. Pran bato anba enn lot ladan. Oh, seki vre li lamem, seki fos li lamem. Bizin pans bien pou to kapav pa tronpe. Ki mo pe sante. Bizin napa lespri brile. Sa sega, sega familial, mo finn al trouve ki lafami rwayal. Sa sega, sega familial, pou mwa lafami toultan li espesial. Sa sega, sega familial, mo finn al trouve ki lafami rwayal. Sa sega, sega familial, pou mwa lafami toultan li espesial. E wi, sa, kouma dir, nou dedikas sa tou bann lafami di kote de lil Moris, bien sir de David Cécile, lanbians familial. Mo kontan sa lanbians familial, lafami li espesial. Etranze la bouche, lafami li rwayal. Fer mwa plezir, leve nou danse, lavi li kourt e li zoli. Konbien letan nou pou la, sa zis Bondie ki kone. Kamwad li pasaze, ti mama li la, li napa la. Bon kamarad enn Selena. Et oui, rendez-vous le 10 août, le Radio 230 avec Rasti Charles Kerin Kerin. Rasti Charles Kerin. Le 10 août, nou fet sa laniverser de l'homme qu'on appelle Kaya Ansam. Mo espere ki, kouma dir, nou gagn bann inpe nouvote ziska la, nou kontign, kouma dir, rant dan sa listwar de Kaya la. An tou ka, vwala, nou dir zot tou enn gro big up ki pe akonpagn nou lor Radio 230, mem si ki bann ki pou get le live apre, li deroul koumsa mem sa la dimans, sakenn ena so bann obligasion, so bann roulman. Lafami li rwayal, fer mwa plezir, leve nou danse. Lavi li kourt e li zoli. Konbien letan Eh ben, écoute, pourquoi pas, nou kapav, kouma dir, fer enn zoli lide sa, nou sanz inpe emision. E wi, donk, nou ena bann propozision, si zot osi, kom lev, zot ena bann propozision, pa ezite, avoy nou bann propozision, nou pou check bann animater, nou, ki kapav fer, kouma dir. Me selman, mo pe reflesi, mo pe fer zistwar lontan la. Sa la inpe konplike, sa la, sa, pou mwa fer zistwar lontan la. An tou ka, vwala. Atansion, mi fer enn gro big up à un autre frérot du côté de Saint-Louis, La Réunion, mais bon, il est en métropole. C'est monsieur Marc Douanier, comment il est, lycée Roche-Mègue? Mi esper ke tout lé bon de lot kote, hein. Lafami rwayal. Fer mwa plezir, leve nou danse. Lavi li kourt e li zoli. E wi, midi 9 aktielman lor Radio 230. Nou kontign avek nou lamizik. An tou ka, nou espere ki sa fer zot plezir zordi. Nou zwenn sa man la ki res di kote de Grand Baie, li dir koumsa pwason anba so lipie, kouma li tap so lipie, pwason la rant dan karay. Li dir enn bouyon kapitenn, li viv sa. Sa zis Bondie ki kone. Sa sega, sega familial, mo finn al trouve ki lafami rwayal. Sa sega, sega familial, pou mwa lafami toultan li espesial. Sa sega, sega familial, mo finn al trouve ki lafami rwayal. Sa sega, sega familial, pou mwa lafami toultan li espesial. Mo kontan sa lanbians familial. E wi, le dimans, li deroul koumsa lor Radio 230. E normalman, dan lapremidi, nou abitie gagn Nostalgie, me zordi, Nostalgie off. E nou ena zistwar lontan osi ki mo panse zordi li pou off. Nou pou rezwenn tou sa lekip la, bien sir, dimans prosin. Bann la dir ou enn bon bouyon, ay la. Rasti Charles mem pe dir ou enn bon bouyon di kote de Grand Baie pe deroule avek, bien sir, Kaya dan leker. Rosemary, coucou tout dimoun du côté de l'île Maurice. Bon après-midi à tous, bonne continuation à vous. Radio 230. Eh ben, écoute, nou osi, nou dir twa enn bonne continuation. E wi, la lekout Nikita, parski ki fer, nou tann dir, li osi, li dan sa group la, li dan sa mouvman la, la Nikita pou zot, avek, bien sir, le titre Pas so 10, pas so 10 laba. Mo zip desire. Non, dife pou leve. Ouais, pas so 10. Ok. Zip desire, exactement. Pa gagn letan pou rakomode. Samdi fini arive, bizin danse, bizin amize. Mo pa pou res asize, get mo samdi anvole ale. Enn semenn mo fatige, zordi mo pou bizin defoule. Mo zip desire mama, pa gagn letan pou rakomode. Samdi fini arive, bizin danse. Alors, bien sûr, hein, www.radio230.com, c'est la musique locale, 24 lor 24, 7 zour lor 7. zot nek ena pou klik lor sa lien la, https://radio230.com. Donk, pou ena enn bouton ki afise, anfet, la, lor video live la, pa ezite, klik lor la, zot pou kapav al direkteman lor lapaz web de la Radio 230. E kouma taler la nou ti pe koze, nou ena Rasty Charles ki dir nou, li ena so paz YouTube. Donk, nou afis li. Nou afis lapaz YouTube osi. Donk, zot klik lor la, zot al direkteman lor paz YouTube, lor so paz YouTube, e zot kapav check li. E enn gro big up di kote de Melbourne. Alor Melbourne, pas sa mesaz la, pas sa mesaz la pou nou. Nou ena le group Racine Tata ki pare, ki ena anvi, kouma dir, fer enn tourne atraver lemond, al fer, kouma dir, vibrasion la marse partou. Coucou à toi, Eric, du côté de Melbourne. Mizisien zwe ou lamizik, me mo napa bliye mo sega. Kantmem mo zip desire, mo pou bizin olile lae. Danse manier ki ou le, pa retourne ou al anba, anba. Letan sega la fini, ou kapav dir ou'nn bien amize. Mizisien zwe ou lamizik, me mo napa bliye mo sega. Kantmem mo zip desire, mo pou bizin olile lae. Danse manier ki ou le, pa retourne ou al anba, anba. Letan sega la fini, ou kapav dir ou'nn bien amize. Billy pe kriye, ala sega avoye. Mo si mo pa kile, la mo kabane mo rantre. Sega la pe done, personn pa kapav reziste. Si mo inn soule, pe bouze pa kapav leve. Tile olile lae, olilae, olile lao. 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 Et oui, bien sûr, c'était Nikita avec le titre Mo zip desire. Tout sa li pas lor Radio 230. Wi, laverite aster, nou pa kone ki pou fer. Nou krwar seki bizin pa krwar. Ador seki bizin zet deor, zom ek fam. Si pe panse, nou pe koze kot nou sorti, si nou kone kot nou pou ale, si nou kone ki'nn rezerve. Nou pa trouve, nou trouve, zot pa tande. Sa fer mwa dimal sa. Sa donn mal o ker sa. Et bien sûr, nou fer enn gro big up osi à Nel du côté de l'Irlande. Ale, dir nou ki kote zot pe ekout nou la, lor live Facebook. Donk, nou pou afise, nou fer enn ti letour, nou gete. Dan ki pei nou kapav fer enn ti letour zordi? Nou pa konpran, si pou kontan. Et oui, un coucou à Annick aussi, Annick Saint-Paul, coucou à toi et bonne écoute. Si nou pe rod enn linvansion. E nou fer enn gro big up osi à Javed Moidine. E bann la pe dir, ou pe ekout depi lakwizinn. Mo pa kone lekel lakwizinn sa, parski pa dir lakwizinn brit brit aster. Bann la kapav konpran bann lezot zafer, deza, kouma dir, ena inpe kit lakwizinn, inn ale. Antouka, nou kone dan lakwizinn, dikote de Grand Baie, ena enn bouyon pwason pe deroule, nou dir zot tou bon apeti laba. Boukou katastrof. E nou fer enn gro koukou osi a Roland, a Pasami ki dir, ekout, li pe ekout nou depi Lostrali. Gro big up a twa e bonn ekout. Atansion, pwason la pe frir, pwason la pe frir, alor, Grand Baie. Nou pa dir nanye. Pe gagn dimal. Lemal pe souse. Koumanse. Finn rakonte. Tourn anba lao. Si nou pou pran kont, lalwa domine. E wi, donk, sou bann parol de Ton Renal, dayer, ki nou fer li enn gro big up, hein. Ler nou tann sa bann parol la, get sa sante la, inn ekrir sipa komie letan, zordi, kan nou pe get larealite, nou al trouv li, kouma dir, hein, li pe kol net ar larealite. E wi, enn koukou a Falibay. Nou al li koumsa lekonomi mem avek Friko Label. Bann la pe dir osi pe rod Sabrina. Pou mo gagn enn fam ki konpran lavi, pou mo kapav fer inpe lekonomi. Me finalman, destin zot fer mwa pou marye avek Anita. Sa fwa la mo krwar mo finn zwenn ar mo mari. E wi, donk, big up from Germany, Bless. Bon dimanche à toi ici, big bisous. Ler mo koz ar li so rezon, li lom lekonomi, ayo. Pa lekonomi, ya pe koze, mo pe gagn tremoni. Mo pe gagn tremoni. Mo santi mo pe deperi. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh. La, eh, la, eh, la, la, la. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, la, la. La, eh, la, eh, la, la, la. Bouze ladan, mama. Me toulong lasemenn, ya piy mwa avek so toufe bred, so toufe inondasion, so bouyon lasesres. Lontan mo ti dan bez, aster la mo finn trouv dan realite. Kom di poet, bizin res sklav dizil dan lagreab. Mo kit simin la. Mo bizin riye, sa bann dialog Myriam la, mo pe dir ou, douler la terib. Sabrina. Avek Sabrina, mo ti krwar mo pou viv pli lontan, ayo. Gramatin tanto, do mo fami li donn mwa matier gra. Ler mo koz ar li so rezon, li dir mwa li pa Anita Rayo. Mo'nn gagn enn fam, mo dir ou, ki pe rann mwa kabri. Li a pe rann mwa kabri. Mo santi mo pe deperi. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh. La, eh, la, eh, la, la, la. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, la, la. La, eh, la, eh, la, la, la. Mwa ki ti a bien kontan pou mo gagn enn fam ki konpran lavi, pou mo kapav fer inpe lekonomi. Me finalman, destin zot fer mwa pou marye avek Anita. Savedir mo kit Anita, mo pran Sabrina. Avek Sabrina, mo ti krwar mo pou viv pli lontan, radio. Gramatin tanto, do mo fami li donn mwa matier gra. Ler mo koz ar li so rezon, li dir mwa li pa Anita Radio. Mo'nn gagn enn fam, mo dir ou, ki pe rann mwa kabri. Li a pe rann mwa kabri. Mo trouv mwa, mwa pe deperi. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh, oh lola, eh. La, eh, la, eh, la, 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 oh lola, eh. ये वादा, ये वादा, ये वादा। La, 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 la. E wi, donk, midi 22, nou kit zot atraver sa morso de Joël Ladouceur et Daniela Résidu. La reprise de Ye Vaada Raha. Ale, ciao, ciao, zot tou, bon dimans, bon apeti! Antouka, nou dir, vwala, nou dir mersi zot tou. Seki finn akonpagn nou depi le debi de lemision, me mem seki finn rezwenn nou an kour de lemision, mem seki pou get lemision apre. Seki dir ou ale, e ou la? Hey, pe vini, pe ale la, ki pe fer la? Radio 230, Radio 230. Radio 230, www.radio230.com. Yo, sa bann lalis la. Ale, nou res ankor, nou met inpe, kouma dir, sa bann tam-tam la. Ti moman, ankor enn 15 minit ankor pou nou ale. E wi, cover de Ye Vaada Raha par Joël Ladouceur et Daniela Résidu. Nou ti gagn zot egalman lor Radio 230, hein, zot kapav check live la. Bann la pe dir ou Ye Vaada, bann bel promes. E wi, Keep Tune, Rasti Charles. Biento lor Radio 230. Allez, direction du côté de La Réunion avec Nadine Virasamy, Voler Lozom, ki ti prezan avek nou la semaine dernière, si mo pa tronpe. Kote voler lozom, tu la vol mon bonheur, tu as détruit mon foyer, sorti dimanche à pied, madame dan gro loto. E wi, gro big Big up à Nadine Verasamy aussi, à la production Balaka. E wi, kouma sa mesaz semenn dernie, me zot kouma lozom prezan, donn nou zot. Napa traka. E wi, kouma dir sa bann ler la, bann pe dir nou inn ler pou manze. Midi 29, sa mem bann son la pe karote. Lapwisans, kouma dir, voler lozom tro for. Radio 230, Radio 230. Ale, sa la, nou ekout enn lot morso ki sante par l'homme qu'on appelle Cliff Azor, ki dir ou tabala, Aurélie. Amen, hein? À toi, à toi, à toi, à toi gagné, mama, à toi gagné. Bouze ladan, mama, bouze, bouze. Aurélie, Aurélie. Aurélie, Aurélie. À toi. Gro big up zot tou du kote, mo pa kone. Se pa TikTok, se pa ki kote. Oubien Twitch, oubien YouTube, non, nou pa kone. Traka, pez mwa. Ayo. Konplex sa bann sinema la, mwa. Aurélie, Aurélie. Zis to tousel ki konpran sa. Amen, tabala. Parfwa kan to pa la, nou met dan nou pip. Mem sa mo kriy twa. Ayo. Gro big up zot tou du kote de TikTok. Aurélie, amen tabala. Amen tabala pou met dan mo pip. E wi, bann adia ou Facebook sa, gro big up. Pa bliye met enn like lor paz Facebook la. Pou met dan mo pip. Amen tabala, Aurélie, amen tabala. Amen tabala pou met dan mo pip. Amen tabala, Aurélie, amen tabala. Amen tabala pou met dan mo pip. E wi, www.radio230.com e osi nou lor Facebook, nou lor Twitch, nou lor YouTube, nou lor osi TikTok. Pa bliye swiv nou partou kot zot gagne. Parski ninport ki ler, kouma dir, nou kapav fer enn vilin. To abitie kouyonn mwa. Ayo, Aurélie. Afors to napa la. E wi, gro big up osi a lom qu'on appelle Cliff Azor. Touzour fidel avek so bann ti mo bien plase. Apre, ou va dir tchou-tchou. Anita ankor. E wi, sa nou radio sa. Li met sa an douser. Nou met sa an douser. Amenn tabala. Aurélie. Amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Ou gagne. Amenn tabala, Anita, amenn tabala. Ayo, nou sanze Anita, amenn tabala pou met dan mo pip. Amenn tabala, Anita, amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Amenn tabala, Anita, amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Bouze, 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 bouze. Ki pe gagne pou sa, mama? Mo finn, mo finn, mo finn. Ala la, ou a gagne. Ekoute mo be. Amenn tabala, Aurélie, amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Amenn tabala, Aurélie, amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Amenn tabala, Aurélie, amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Amenn tabala, Aurélie, amenn tabala. Amenn tabala pou met dan mo pip. Et oui, ça, c'était l'homme qu'on appelle Cliff Azor, du côté de, c'est un Mauricien à La Réunion, avec le titre Amenn Tabala. Atansion, aster la, nou al direksion, hein, zot kone, la Sesel, nou al ekout enn morso ki apel San Pie Kouve. Ekout sa, pa bliye la, zafer la. Atansion, du kote de la Belgique, nou al fer enn gro big up a Coralie Lemaire. Kouma ou an retar koumsa zordi, mo tifi? We, we, we. Enn gro bal san pie kouve. Ah ben. Bit mo konstitision. 6 er bomatin, ki mo ti gagn konesans. Mo raport lopital, pou al rod medikaman. Tou dimoun riy mwa, manier mo ti ape maskate bwete. Ler mo antre kot dokter, mo rakont li mo problem. Mo ti fini an koler, ler li donn mwa preskripsion. Mo donn ou Panadol, pran de, trwa fwa par zour. Aret kosone avan ou a fer si ou gagne. Anmas ou lirinn, tande, met dan enn sopinn. Avan ou tous ou kopinn, fer si ou lav bien ou tetinn. Mo donn ou Panadol, pran de, trwa fwa par zour. Aret kosone avan ou a fer si ou gagne. Anmas ou lasel, ou tande, met dan enn parsel. Tourne dan enn semenn, vinn get rezilta, si ou napa diadia, al begne. Et oui, San Pie Kouve de l'homme qu'on appelle Thomas Knowles du côté de la Seychelles. Yer swar dan mo sou lezon, mo'nn dormi san begne. Dan milie la. Eh oui, kouma dir, napa dormi san begne, mo'nn dir zot, pa bliye lav tetinn la. Mal bit karantinn, bit mo rakor politin. 6 er bomatin, ki mo ti gagn konesans. Mo raport lopital, pou al rod medikaman. Et oui, midi 36 actuellement du côté de la France. En tout cas, nou dir zot tou enn gro, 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 gro mersi, hein. Seki finn swiv nou, seki finn partaz osi la vidéo. En tout cas, voilà, nou dir enn gro big up aussi à l'homme qu'on appelle Rasti Charles du côté de Grand Baie ki finn akonpagn nou, ki finn donn nou un peu plus d'informations sur la vie de Kaya, me nou donn li randevou le 10 août pour l'anniversaire de Kaya. Nou pou fet sa ansam lor Radio 230. Avan ou tous ou kopinn, fer si ou lav bien ou tetinn. Mo donn ou Panadol, pran. E wi, fini not sa merkredi 10 out. Nou pou la mem, nou pou prezan, nou fet sa laniverser la ansam. San pie kouver. E wi, dan dimans la, zot kone kouma ete, nou lev ar kok, bien sir, avek le kok de la radio 230. Sa li lamem tou le dimans dan lemision Pe Vini, Pe Ale. E non, se le 10 out, hein, se pa le 6 out, se le 10. E nou fer enn gro big up osi a tout la komite Miss Diaspora Mauricienne. Ena enn bann nouvote ki pou vini tre biento. Enn bann, nou kapav dir, bann nouvo informasion, zafer la fini pare, mo krwar, hein. E atansion, enn gro big up osi a lom qu'on appelle Trésor, hein. Yakwala. Se avek limem nou koumans lemision tou le dimans. Nou jingle, se Monsieur Trésor du kote de Baie du Cap. Si zot pas par laba, nek signal li, hein. Zot nek ena pou dir, "Hey, Yakwala?" Hein, oubien li poz zot sa kestion la, zot nek ena pou reponn, ya Radio 230 la. Samem mo pe dir ou, atansion lalang fer rozet, napa le 6 out, se le 10 out. Parski bann la dir le 6 out, bizin pa touse sa. Ale, nou kit zot lor Radio 230, hein, nou kit zot, ah non, bann la pe dir ou ankor 5 minit. Mo pe dir ou nou gagn lord, bann la dir nou ankor 5 minit ankor. Ala nou ranbobine, nou ale aster, nou al ekout Rasène Brun ki pe dir ou sousou madam. Anou ale. Bouze ladan, mama, bouze. A twa. Mo vini, mo vini. Kit to netwa, kit to netwa. Aba, aba, aba. Kisisa sa? Enn zour samdi pa ti ena kari, Kaloupie al kot madam, li dir mwa pa ti ena gran soz. E nou dir bonzour a Marie-Christiane ki dir nou, an tou ka, linn rate zordi, pa grav, to kapav get li an replay, nou donn twa osi randevou prosenn emision. Ayo! Aba! Radio 230, www.radio230.com. Gagn boukou bonbon. Netway so karo avek so todel. Madam pe pa konpran, li mo kas so sousou, mo kas so sousou, tousala. Kouma pe tape dan to bann manti? Ou sousou pik mo lale, ou sousou pik mo ledwa. Mwen mem dan ou sousou madam, mwen mem ena pikan. Ou sousou napa pwisan. Sa, nou pa kote, sa. Pena klas pou kapav fer mo fer. Si ou pena klas, ou pa pou kapav. E wi, sa Rasène Brun ki dir nou sa sousou madam. Zot kapav bien sir swiv lartis atraver so paz Facebook. Bouze ladan, mama, bouze. A sousou madam, mo pa rasazie, finn mo manze, mo dimann ankor. Madam dir mwa koumsa, li pou amenn mwa dan so karo. Li dir mwa si pena so sans, li pa pou redonn ankor. Li dir twa napa kas latet, les mwa netway to karo. Ou sousou pik mo lale, ou sousou pik mo ledwa. wi, samem ki bon, kouma dir, lor Radio 230, nou gagn bann informasion an direk, bann dir Olivier, dapre lot sousou pous pli bien. E wi, ras enn brin, ale, 12h42, nou dir zot tou orevwar, hein. Nou zwenn tre, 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 tre prosennman. E pou, kouma dir, pou enn fwa, nou kit zot avek enn zoli ti remix Bollywood. Nou donn zot randevou tre, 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 tre prosennman. Ayla, enn ti remix pou zot. Nou zwenn tre biento. Ciao, ciao. Bon apeti. पर हो के रहा बेकाबू, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने E wi, nou pe fin, on va dir. Ankor nou ena Rasti Charlene, nou ena enn bouyon pwason kapitenn lot kote laba. Ale, gro big up zot tou, ciao, ciao. ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये झील सी नीली आंखें, कोई राज है इनमें गहरा, तारीफ करूं क्या उसकी। E wi, bon dimans ankor enn fwa, amize. Bann seki fini manze, nou dir zot enn bonn siest. Bann seki pa ankor manze, nou dir zot enn bon apeti. Bann seki, kouma dir, fini fer toulede, ki nou dir zot, be, ekout, atann zour la vini, nou dir zot bon kouraz pou lasemenn prosenn. Manz lasemenn la bien kouma bizin. आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर, सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। आजकल तेरे Radio 230, Radio 230. सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। हमने तो प्यार में ऐसा काम कर लिया, प्यार की राह में अपना नाम कर लिया, प्यार की राह में अपना नाम कर लिया। आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर, सबको मालूम है और सबको खबर हो। Ale, bye bye zot tou, kouma nou dir zot, hein, apartir de merkredi, zot pou gagn lemision Moris Kot Twa avek Jean-Yves Xavier. E nou, nou rezwenn zot dimans prosin e samdi. Pa bliye, nou ena le retour de Kaz Danta. Les travailleurs font leur entrée sur le chantier. Les maçons, il faut bâtir pour construire. E wi, nou kit zot avek le group Hibiscus. Radio 230, Radio 230.